Атайым батырман аснанлар бақтар қолды, соң айтқаным жалған бол, бұсы жарым түгін жарым, чын жарандардың көні, чын жанда тұрған кіс жоқ, көк жалындай кіс жоқ. Анан қорқан қойы менен іші жоғы, ойадан деді де. Бабабыздан қалған кеп, барын жеңген балған кеп, бары жоқтың ұлы кеп, бай чечекей сұлы кеп, байырқыдан қалған кеп, анан балдары жинап, қалған кеп.